Futhe swi cele na timbilu mi yo tolovela xem. Xi va jikelini nkataka Justice. Le kerekeni a ku ri munhu wo tshamela le mahlweni le ka ti-crusade leti ta navusiku a ku ri yena laha tshamelaka le mahlweni, a ku ri yena yimbelelaka, a hlayaka na bibele. Sweswi kwini? Xi twa ku nandziha nga ta Justice, xi ti tshamela le ndzhaku, a xa ha vulavuli na munhu, a xa ha pfuli na nomu, ve ri xo cinanyana, xi tidzudzanyana, xi nganyela. Wa swi tiva ku xi hundla yini? Yo miyela hina hi ku wi nkata Justice i va a ri ku dyeni ka xigugu, i va yo a nga pfuli na nomu le ku munyungeleni, i tshama na le pfula xikhwameni. E n'wamoto ra ku e nkata Justice i mbyana ngopfu, i mbyana ngopfu, na wa wu ta va mbyana loko wo kuma sweswi. E kahle kahle i tongisa na peanut butter yinene, i nga ze a wu tshami yi dya leyi ka n'wana mhani. Swin'wana leswi va mi tongiselaka vanhu a hi ku vo mi tongisela, nantswo lowu nga laha a wona wo nyikanikiwa vanhu. I nga ha sumi na le kerekeni nkata buti wena, tshami khe yi ti dyela leswi ntsena i ri kona kerekeni khe yi dzunisa hosi. Ve ri hi dzunisa hosi hi ku hambanahambana. E van'wani va dzunisa hosi hi ku cina, van'wani ku sula switulu. Nkata Justice i dzunisa hosi hi ku a xo dlowa nkata mfana, a xo dlowa nkata mfana, wa tiva xo phemeka. Famba cava xa wena na wena i ta swi vona ku vanhu a vo khola. A ngo khola ha swi swo nyikiwa munhu leswi, ro xanyani ku lepula, ri xanyani ku lepula, wa tiva na dyambu i twi nga ka ri hisi.